Nyob zoo os tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg thiab los yog hais tias ib tsoom saib sawv daws yom. Ntawm no kuv Yeej Xas Laus zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej sawv daws rau saum YouTube saum no. No ces hnub no kuv los tshaj tawm rau sawv daws paub hais tias zaj movie, peb zaj movie uas Hmoob Qeej Puav Pheej no ces peb kuj thaij thaij tau ob peb hnub no. No ces hnub no peb kuj thaij tiav lawm thiab na yom, peb kuj thaij tiav thiab ces los tshaj tawm ob peb lo lus no rau sawv daws paub li ntawd es kom ib yam nej cov tsis nyiam los tseg, ho leej twg ho nyiam thiab ho xav saib no los ho pab saib thiab pab xav nqa peb. Nyob rau hauv zaj movie hauv no ces kuv ua ib tug uas yawg laus yom, ib tug yawg laus uas tsis muaj poj niam yom, thaum ntej ces muaj tab sis mas lub neej ces tau sib ncaim los mus lawm. No ces hauv zaj movie ces kuv ris lub koob hais tias ib tug uas paub paub qeej no tab sis mas ho tiag tiag ces kuv kuj tshuab tha ma das xwb, kuj tsis paub luaj twg thiab. No ces kuj khom vam nej sawv daws ho mus pab txhawb nqa kuv thiab pab txhawb nqa kuv cov nas e thiab phab e txhua peb txhua leej txhua tus, tas li los ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab lawv cov nas e phab e txhua leej txhua tus, peb puav leej muaj YouTube ces nej ho pab txhawb nqa peb cov YouTube thiab. Tsis tas li los qhov twg peb ua tau zoo thiab ho raug li nej nyiam nej xav lawm los kuj haj yam zoo. Ho yog qhov twg hais tias ua tsis tau raug li nej siab nyiam siab xav thiab los yog nej ho muaj tswv yim dab tsi yuav ntxiv rau peb no los nej ho pab ntaus tswv yim rau peb, qhia tswv yim rau peb thiab peb kom seb tom ntej no peb ho puas ua tau zoo tshaj no mus ntxiv thiab. Tsis tas ntawd los peb zaj movie no ces peb kuj thaij los sib khwv kawg nkaus li. Kawg nkaus tau peb thaij tau muaj ob peb hnub diam peb nyob rau pem toj siab, yog thaj tsam no ntag, hnub no ces tub ntsuag nkawd lub tsev. No ces peb kuj thaij tau khwv kawg nyob pem toj siab tau muaj ob peb hnub no, yoo Facebook thiab yoo xam nyas thiab mas peb kuj nco sawv daws txhua leej txhua tus tshaj plaws. Muaj tej txhia ces xav tias tseg peb ploj tab sis peb tuaj mus thaij movie pem no lawm xwb na, ces peb rov qab los lawm na. Peb rov qab los lawm, nej xob, nej ho rov qab uas tuaj tias nrog peb sib trao đổi sib tham ua si saum Facebook thiab sib ntsib saum thiab thiaj li peb thiaj tsis kho siab thiab yom, ces peb nyob pem toj siab tau ib ntus no kho siab heev lawm. Tsis tas li ntawd thiab los kuv yuav thov los hais ib lo lus rau sawv daws hais tias, yog hais tias kuv no ces yom, tam sim no lub hom phiaj zaum no mus rau tom ntej no ces kuj tsis paub tias yuav mus txog tib twg, tab tiam sis kuv nyiam los ua tias ua nkauj thiab los ua movie thiab los thaij movie tej ntawd, tha ma das tej yoos yais tej no ces yog hais tias ib yam li cov kwv tij phooj ywg los sis hais tias cov niam txiv sawv daws, nej leej twg ho muaj cov dab neeg los sis yog nej leej twg ho muaj cov dab neeg uas hais txog ntawm Hmoob lub neej no ces nej ho, yog nej ho xav tias yuav muab ua movie rau sawv daws tau saib khaws cia no los nej ho qhia rau kuv los sis nej ho xa tuaj rau kuv, peb mam li sib cog ua seb puas tau ib qho zoo rau peb sawv daws khaws cia tau saib yom. Tsis tas li los tej yam tej nkauj hu nkauj thiab los nej ho yuav nyiam hais tias kom sau txoj nkauj hais li no ua nej ntiag tug los sis yog tias rau sawv daws tau mloog no los nej ho txhob ua siab deb thiab nej ho hais rau kuv thiab kuv mam li nrog peb sib pab sau seb puas tau zoo li cas. Ho tsis tas thiab los yog ib yam li nej cov uas kuv los kuv kuj hu hu nkauj tha ma das thiab, leej twg ho nyiam thiab no los ho nrog kuv sib tham saum Facebook tej Messenger tej los sis hu xov tooj rau kuv peb ho sib tham, yog nej nyiam los kuv mam li ua rau nej los kuj tau. Ces kuj tsis muaj dab tsi ntau no ces thaum kawg no ces kuj yuav khom vam nej sawv daws los txhawb nqa peb zaj movie no ces yog qhov tseem ceeb tshaj plaws xwb. Ho thiab thaum kawg nkaus no ces foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus thiab peb txhua leej txhua tus, kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev tias noj qab nyob zoo thiab ua yam twg los kom tau raws li siab nyiam siab xav mus yav tom ntej. Tej qhov kev zoo los thiaj li pom, ho tej qhov kev phem los kom peb sawv daws tsis txhob ntsib es kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib tau tej qhov kev kaj siab noj qab haus huv, nyob khaj kha luag ntxhi mus yav tom ntej xwb na. Es nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Zoo siab sawv daws na yom, ces zaum no kuv ho coj nej thiab peb los mus nrog kuv cov phab e nas e lawv sib tham txog ntawm kuv zaj movie uas Hmoob Qeej Puav Pheej no seb lawv ho muaj lub siab xav li cas los sis lawv ho pom li cas rau li cas rau thaum pib mus txog rau thaum peb pib thaij los thaum peb pib tias thaij tau xaus li no, thiab uas lawv lub hom phiaj tom ntej no lawv ho yuav xav li cas no ces kuv coj nej thiab peb los mus nrog lawv tham txog ntawm lawv tus kheej na. Ua ntej no ces ob tug nej pom ntawm no ces yog ob tug uas nas e phab e tseem ceeb nyob rau hauv zaj movie no. No ces zaum no kuv coj nej los nrog tus phab e tham ua ntej. Nyob zoo kwv, zoo siab uas hnub no peb kuj tias tuaj tau ob peb hnub no kuj thaij tiav zaj movie ntawd lawm ces no ces yog li koj ua kwv ne, peb tuaj thaij tag no rau pem toj siab no koj ho pom zoo li cas xwb, puas muaj kev kho siab los sis yog hais tias puas muaj kev zoo siab li cas, pom tau tej lub chaw los sis cov huab cua toj siab ntawm no ho puas yuav haum li yus tus kheej tus pa thiab los sis tej roj ntsha thiab yom? Li yom, li tij, li koj tsaug rau koj lus koj nug kuv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv hu ua Nuj Swm no. Kuv lub npe tiag tiag ces hu ua Xub Vwj no na yom, kuv nyob pem Điện Biên Đông, Điện Biên tuaj. Zoo siab tshaj plaws kuv tau tuaj nrog tus tij laug Yeej Xas Los Yaj tuaj ua nws zaj movie no thiab qhov tseem ceeb tshaj kuv tseem tau nws xaiv coj los ua ib tug phaj ej nyob rau hauv zaj movie no thiab. Yog li tuaj thaij zaj movie no mas kuj tuaj deb kawg, txom nyem kawg thiab tuaj sab heev kawg li. Peb tuaj thaij tau 10 ntau hnub no mas zaj movie no nyuam qhuav tag xwb, mas raws li tuaj txog pem roob no mas kuv mam mus nyob nram Hà Nội nyob nram nroog lawm, ces rov qab los txog pem roob no los txog tej huab cua no txias txias no no yus ces ua li yus xav mob li. Yog yus ib ce tej yus tsis tshua hum tej huab cua no thiab, tiam sis los nyob tau ib kaum ntau hnub no kuv hum lawm thiab. Los nyob nyob swm tej no ces tsuas nkaus li yus xav nyob ntawm no dua mus rau nram nroog na, vim tias nrad sov sov heev li no tij no. Yog li ntawd nyob rau zaj movie no ne kuv xaiv koj los ua ib tug yog tub ntsuag yom, no ces koj ho puas pom tau tias puas muaj qhov twg tias tu siab lossis ho tsis nyiam lossis yog tias puas muaj qhov twg twj ha uas zoo siab rau koj tus kheej uas koj ua tau zoo li no? Txog koj lo lus no ces qhov no yog ib hais thawj thawj zaug ne yom, thawj zaug kuv mus ua movie los yog thawj zaug nyob ntawm kuv lub neej kuv tau mus ua ib tug phaj ej nyob rau hauv no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws tseem yog tus phaj ej tseem ceeb nyob rau hauv no thiab, ces kuv pom tau hais tias yus tsis txawj dab tsi, tab nej cov ua tij nej twb hais txog hu txog ces tuaj nrog nej ua ces tuaj txog no na kuv pom zoo, qhov tu siab tshaj plaws mas yog ib tug tub ntsuag mus zov lawv cov nyuj. Thaum yus saib lawv cov movie na mas yus pom tau tias cov nkaus li kuv tsis tu siab luaj twg thiab, tiam sis thaum twg yus tias yus nkag kiag hauv yus ua kiag tus ntawd lawm no ces yus pom tau tias ub cas lub neej ntawd yuav tu siab ua luaj, thiab thaum yus quaj quaj twb tsis ntsiag na, vim tias yus paub txog tias lub neej ua ntsuag ntawd nws txom nyem kawg. Yus muab kiag yus tus kheej mus rau kiag hauv lub neej nyob kiag li ntawd, yus xam kiag li ntawd ib ncig yus nkaus li tsis tshuav leej twg, tshuav yus ib leeg xwb mas tu siab tshaj plaws. Thiab tuaj nrog nej cov tij no los kuj lom zem kawg vim tias peb tsis muaj, tuaj pem no tsis muaj xam nyas ne yom, peb nyob kuj hais lus los sib tham lus los yog ua lom zem sawv daws ua si kuj lom zem kawg thiab tij. Tej no ib lo kawg thiab yom, koj ho rov qab qhia txog koj tus kheej kom sawv daws ho paub koj meej zog hais tias koj hnub nyoog muaj li cas thiab koj tseem kawm ntawv los yog tias koj twb los mus ua hauj lwm dab tsi lawm no rau sawv daws paub los tus tias xav nrog koj ua phooj ywg los lawv thiaj ntsib tau koj thiab koj tus Facebook yog li cas thiab koj tus xov tooj yog li cas, koj qhia rau sawv daws paub thiab yom. Ua li mas tau mas tij, li puas tab kuv twb hais lawm kuv hu ua Xub no, kuv xeem Vwj, kuv nyob rau pem Điện Biên Đông, Điện Biên tuaj, nyob rau lub tỉnh Điện Biên tuaj. Tam sim no kuv tseem tab tom nyob rau Hà Nội mus ua hauj lwm nram ko. Kawm ntawv ces kuv twb kawm tiav lawm, kawm tiav lawm, tam sim no tseem nyob nram Hà Nội ua hauj lwm xwb. Xyoo no kuv twb muaj 24 xyoo lawm, 24 xyoo lawm, yuav laus lawm thiab. Ces kuv lub Facebook yog Xub Vwj, npe Nyab Laj Xub Vwj no ho. Kuv muaj ib lub fanpage hais tias Xub Vwj no thiab, yog tias leej twg ho nyiam txog kuv txoj movie thiab nyiam txog kuv tus neeg nyob no los yog leej twg xav pab txhawb nqa rau kuv ces ho sau Messenger rau kuv los yog comment los yog ua ntaub ntawv rau kuv kuv tau. Ho kuv tus xov tooj ces los Nyab Laj yom, ces 0357142506, 0357142506 no ces tus xov tooj no kuv twb yoom tau 9 xyoo yuav luag muaj 10 xyoo rau xyoo no thiab los mas kuv yoom tau ntev kawg mas kuv yeej tsis paub. Yog tias leej twg ho xav tau dab tsi ntawm kuv los yog ho xav nrog tham lus los yog tham txog ntawm txoj kev ua movie los yog tham me ntsis txog ntawm kev ib yam yus laj laj nyob na, hu tuaj rau kuv los tau na. Txais tos rau sawv daws huv si. Ua tsaug na. Ib yam li koj puas muaj koj txoj kev xav los sis yog tias koj puas yuav muaj lub hom phiaj tom ntej no hais tias koj niaj ntau ntau hauj lwm thiab ces koj yuav tias puas yuav rov qab ua movie ntxiv mus, hu nkauj ntxiv mus los sis yog tias koj yuav rau siab rau koj lub luag hauj lwm uas tam sim no koj niaj hnub ua los yog li cas ne yom? Ntawm kuv tus kheej mas ib txwm puag thaum me tuaj kuv kuj yeej nyiam ua movie los ntev lawm, tiam sis thaum mus kawm ntawv ces tsis muaj sij hawm ces tsis tau mus kawm ua movie ces no thawj thawj zaug ua movie xwb. Kuv saib kuv lom zem kawg, kuv xav tias tej zaum kuv lub hom phiaj tom ntej no kuv tseem yuav txawm tias yuav ua hauj lwm zoo cas los yuav faib hlo ib sab sij hawm rov qab los es yus los nrhiav yus txoj kev nyiam thiab txoj kev zoo, tej zaum ntshe kuv yuav ua movie los yog yuav hu nkauj mus ntxiv thiab. Zoo kawg na, ces li ces zoo siab tau ntsib koj ua kwv li no. Yog li cov phooj ywg sawv daws yom, peb tau nrog tus kwv uas Xub Vwj no nyob rau zaj movie uas Nuj Swm no peb sib tham txog li no lawm no ces zoo siab uas peb sawv daws tau paub nws thiab. No ces cov no kuv ho coj nej thiab peb sawv daws los mus nrog tus ntxhais nyob rau hauv zaj movie no, ib tug nas ej uas tshwj xeeb nyob rau zaj movie no ho tham txog ntawm nws tus kheej thiab seb nws ho yog leej twg thiab los yog tias nws ho muaj kev nyiam kev xav thiab. thiab nws ho puas muaj kev lom zem zoo siab li cas na yom. Nyob zoo tus ntxhais. Zoo siab uas hnub no los peb kuj thaij peb zaj movie tias Hmoob Qeej Puab Pheej tiav lawm yom, ces yog no kuv ho xav los nrog nej cov phab NA tham me ntsis txog nej tus kheej hais tias ua ntej tshaj plaws ces ib yam li koj ho xav kom koj qhia txog koj tus kheej rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws uas ib txhia ces kuj paub lawm ho cov tsis tau paub kom lawv thiaj paub koj tseeb thiab. Ces nyob zoo nej sawv daws yom. Kuv lub npe hu Nkauj Lig no, kuv yog xeem Vaj, kuv nyob rau lub huyện Sông Mã tỉnh Sơn La. Kuv xyoo no kuv tseem txog 9 hlis ces kuv tseem muaj 17 xyoo xwb na. Yog lawm no ib co phooj ywg sawv daws no, ib tug ntxhais 17 xyoo tab sis mas kuj yog ib tug uas los sib muaj peev xwm kawg nkaus li thiab. No ces nws kuj ua tau movie tau zoo nkauj tau zoo saib kawg, thiab nws kuj hu nkauj tau zoo kawg thiab tsis tas los nws kuj yog ib tug ntxhais uas loj siab thiab zoo nkauj kawg li na yom. No ces khom vam nej sawv daws ho pab txhawb nqa nws thiab. Tus ntxhais, yog li ntawd kuv nug koj ne, tus ntxhais Nkauj Lig yom, tus ntxhais Nkauj Lig, nug koj me ntsis ntxiv txog rau qhov tias peb tuaj ua zaj movie no, peb tuaj nyob rau pem toj siab no tau muaj 10 ntau hnub no ne, koj puas pom zoo li cas xwb los sis yog koj ho puas pom tias muaj qhov txob siab los sis muaj qhov kev zoo siab los sis ho nyuaj siab los sis muaj kev chim siab li cas? Ces ua tsaug tij, ua tsaug rau koj lo lus nug yom. Ces peb zaj movie ces peb tuaj thaij rau pem toj siab no kuj tsis yog ib lub sij hawm uas luv luv na yom, peb tuaj thaij lub sij hawm ntev heev na, tau 10 ntau hnub rau pem no ces yeej tsis muaj xam nyas li na. Ces peb kuj tuaj nyob yam li tus tij laug tau hais, kuj tuaj nyob tham pem has lus ua si ces kuj lom zem kawg nkaus li yom. Peb kuj mus thaij ces kuj tsis yog tias peb thaij ntawm tej chaw do do no xwb, peb mus thaij pem hav zoov, mus pem, ib yam peb hais mus ncia roob siab siab ces peb thaij tiv tshav tiv nag thaij ces kuj txom nyem kawg nkaus thiab tab sis mas ib qho yam lom zem, lom zem los kuj lom zem ho yeej tsis hais qhov tias yuav muaj kev tu siab no na yom. Tsis muaj qhov lom zem ntau xwb. Puas muaj qhov kev ntshai? Pom koj ntshai hiab kawg sub. Ntshai tias, ntshai hiab mas ntshai tab sis ntshai thaum pom tus hiab ntawd xwb, tsis pom hiab ces kuj tsis ntshai thiab. Thaum yus ua kiag movie ces yus yeej tsis xav txog tias muaj hiab li na yom. Thaum yus ua qhov movie koj tag tias yus mam li nco qab tias, au, muaj hiab tos kuv mam nco ntawd xwb. Thaum yus đạp kiag taj tsam na, yus đạp kiag yus vị trí rau yus qhov vais yus diễn ko ces yus yeej tsis ntshai tias tom teb yus yeej tsis xav txog dab tsi li na. Zoo zoo kawg na, yog li ntawd nyob rau zaj movie no ces kuv xaiv koj los ua ib tug ntxhais uas yog ntxhais uas hu ua ib tug ntxhais uas yog ib yim neeg uas muaj tham ma das no mas yom, muaj tham ma das no ces koj ho los mus ua tus ntxhais ntawd los mus hlub nrog tub ntsuag no ces tsis tas ntawd thiab los tseem muaj qhov kev uas tias tu tu siab thiab koj ho tseem raug tias xub thiab koj tseem los mus rau qhov kev vwm ruam lawm thiab yom. Ces tom qab ntawd koj mam li rov qab xeev los ntawd ne koj puas pom tau hais tias qhov kev no nws nyuaj koj los sis nws yog koj rau qhov li cas los sis yog hais tias puas muaj qhov kev tu siab tshaj plaws los sis puas muaj qhov kev chim heev rau qhov koj vais uas nyob rau hauv movie no? Ces kuv hais no yom, nyob hauv kuv vais no ces kuv ua tu siab los kuv kuj ua tau, yam peb hais ua tas laus thiab luag thiab vwm los yeej ua tau. Nyob ntawm kuv ces kuv cảm thấy nws bình thường, nws tsis yog ib qho hauj lwm yuav nyuaj nyuaj rau kuv, ho yog nyob rau lwm tus ces kuv tsis paub thiab. Ho nyob rau kuv tus kheej ces yog tias kuv nhập tâm tiag ces kuv yeej ua tau xwb. Ces zoo siab kawg na, zoo siab kawg uas tsis muaj dab tsi yuav tu tu siab them them rau saum tus teb no yom, ces kuj tsis ua cas lawm na. Xav nug ib lo ntxiv los saum qhov tias ib yam li koj nyuam qhuav tham tas no koj tseem yog ib tug ntxhais tseem tab tom kawm ntawv xwb, yog 17 xyoo xwb yom no ces koj lub hom phiaj tom ntej no ne koj puas yuav muaj txoj kev xav los yog tias puas muaj txoj kev lub hom phiaj tias koj yuav xav los mus ua ib tug ntxhais, ib tug nas ej hu nkauj los sis ua movie kom zoo zoo los sis yog tias koj yuav npaj rau koj txoj kev kawm ntaub kawm ntawv es kawm tiav no ces koj yuav mus ua hauj lwm rau, nyiam mus ua hauj lwm rau sab li cas no ces koj ho piav rau peb sawv daws tau mloog thiab yom. Ib yam puas tas kuv kuj hais na, kuv ces kuv muaj 17 xyoo, ces kuv tseem kawm lớp 11 nram thị trấn Sông Mã na, kuv kawm trường cấp ba na. Ces kuv xav tias kuv txoj kev kawm los nws kuj mus raws li kuv lub peev xwm xwb. Yog tias thaum twg kuv kawm tiav na, yog tias kuv niam kuv txiv yog tsam kuv thi tsis đỗ rau ib qho hauj lwm twg thiab thi tsis đỗ các trường cao đẳng thiab ces yog tias thi đỗ ces kuv kuj mus kawm bình thường, ces kuv kuj yuav cia ib qho thời gian los ua kuv txoj kev nyiam thiab kuv txoj kev ntshaw. Kuv xav tias yog tias tau raws li kuv lub siab xav na, kuv yuav tom ntej no mus kuv yuav ua ib tug ntxhais hu nkauj thiab tus ntxhais seev cev, ho tsis ua ib tug nas ej los kuj yog, ua ib tug diễn viên los kuj yog li yom. Kuv ces ib txwm thaum kuv me me na ces kuv yeej nyiam seev cev thiab nyiam hu nkauj kawg. Tab sis ib yam yus hais yog kuj tsis muaj điều kiện ne, yus kuj tseem kawm ntawv txog niaj hnub niam no xwb. Zoo kawg na, zoo kawg uas yog li ces sawv daws twb paub koj tseeb no lawm yom, ces zoo siab ntau uas koj los yog ib tug ua ntxhais uas muaj peev xwm kawg nkaus li. No ces thaum kawg no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau lawm ces kuj hais ob peb lo lus zoo rau koj tias kom koj txoj kev kawm tsuas mus tau qhov ntsib qhov kev tias raws li koj siab nyiam siab xav xwb na yom. Thiab tsis los txoj kev movie los kom txawm tsis muaj, txawm koj yuav mus kawm qhov twg los ho tseem nco txog tias peb yog ib pab ua movie ua ke los sis hu nkauj ua ke ntawd ho qee lub sij hawm ho los nrog peb thaum twg xyeej khoom los nrog peb ua qhov puav thiab. Tsis txawm ntawd los khom vam ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nrog pab txhawb nqa tus ntxhais Nkauj Lis Vaj no thiab yom, kom nws lub txoj kev movie hu nkauj tom ntej no ho mus seb ho mus puas tau txog txij twg thiab. Tsis txawm ntawd los yog nws yog ib tug ntxhais uas tsis tau muaj neej yom, tsis tau muaj txiv ne yom, tseem yog ntxhais xwb yom, tseem tab tom kawm ntawv no ces yog tias nej leej twg ho nyiam tsum tus ntxhais no no ces txhob siab deb na, tsis tau muaj txiv, tsis tau muaj txiv na, tsis tau muaj ntws tug na yom, ces nej keb npam Facebook rau nws ces nej sib tham tau na yom. Ces zoo siab uas kuv coj nej los nrog ob tug nas ej thiab phab ej uas tshwj xeeb nyob rau zaj movie Hmoob Qeej Ua Pheej no tham npaum li no yom. No ces kuv ho yuav coj peb los mus ntsib uas lwm tus thiab lwm tus nas ej phab ej nyob rau hauv no thiab no ces nyob zoo nej peb ho mus ntsib lawv nkawd ob tug tom no ntxiv. Tus txiv, koj nyob qhov twg os? Koj puas pom tsis nyob koj tus tub, tub loj hlob tus txiv lawm. Koj mus tau koj tsis zoo li koj lawm tus txiv. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ces txuas ntxiv no ces kuv coj nej thiab peb nrog kuv mus saib thiab mus nrog tus ntxhais uas Paj Yeeb nyob rau zaj movie no tham no yom, saib yog nws lub npe tiag tiag hu li cas thiab nws nyob rau qhov twg los yog tias nws muaj hnub nyoog li cas, nws puas tau muaj hluas nraug no ces yog nej cov uas tsis tau muaj hluas nkauj no ces nej nrog nws tham tau no. Nyob zoo tus muam Paj Yeeb. Zoo siab uas zaum no kuv tau caw koj tuaj nrog kuv uas peb thaij zaj movie tias Hmoob Qeej Ua Pheej thiab yom, ces ntawm no ua ntej tshaj plaws no ces kuv xav kom koj los qhia txog koj tus kheej rau sawv daws tau paub tias koj lub npe hu li cas, nyob rau qhov twg xeem dab tsi no yom. Ua li mas, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv lub npe hu Maiv Hua no, kuv nyob rau lub xeem Haj Zaaj tuaj. Xyoo no kuv muaj 20 xyoo lawm. Ib tug ntxhais uas muaj 20 xyoo nws kuj tau ib tug yog ib tug uas 20 xyoo no ces kuj ib tug uas tau twm zo mus los ib yam li uas niam txiv lawv kuj tso siab tau rau yus hais tias yus có thể uas tự quản tau yus tus kheej no yom, ces yus thiaj tau mus tawm rooj mus los. Tab tseem ceeb ces yus kuj yuav tau xyuam xim tus kheej thiab yom, ces thiab tseem ceeb ces yus twb xyuam xim tau tshaj plaws thiab yus thiaj li tau mus li no na yom, ces zoo siab uas koj nim qhia rau sawv daws tau paub li qhov thiab. Ib qho ntxiv thiab ces xav kom koj qhia koj tus xov tooj los yog hais tias koj tus Facebook rau sawv daws tau paub thiab, cov tub hluas leej twg nyiam los nws thiaj hu tau nrog koj tham yom. Kuv tus xov tooj ces ib chim kuv mam li sau rau nej yom. Ho kuv tus Facebook ces hu Hua Mi no. Cov phooj ywg nyob deb lawv tsis paub no ces nej mus nrhiav lub Maiv Hua no na. Maiv Hua no yom. Nyob rau ib tsoom phooj ywg no nws tus Facebook hu ua tias Maiv Hua thiab ib lub mas hu Hua Mi no yom, ob lub diam no ces nej nrhiav lub twg los tau no na. Qhov kuv yuav nug koj tus li ntawm no, kuv xav nug koj rau qhov tias yog li peb tuaj thaij zaj movie no rau pem toj siab no ne, yog no ces peb kuj thaij yuav luag tiav lawm tab sis mas koj pom tau li cas xwb hais tias peb tuaj nyob rau pem toj siab no puas muaj kev txom nyem los sis kev kho siab los sis kev nyuaj siab los sis kev zoo siab rau ntawm koj tus kheej thiab? Kev txom nyem ces tsis muaj thiab tab sis mas kev kho siab mas muaj kawg na. Nco hluas nraug tsis muaj Facebook liab ntawm ces nco hluas nraug xwb os. Yam li hais yus nyob zam ntsoog ntev ntev ces tsis tau mus pem toj siab ces mus pem ces muaj me kab me noog quaj zom zaws thiab nyob tau ib leeg ntsia to tib thaum lawv mus ntiav tas yus ib leeg nyob tsev ces nyob ib leeg kho siab qhuav xwb. Tab tseem muaj tej qhov uas tsis tau luag thiab puas yog? Ntshai dab thiab ntshai hiab thiab puas yog? Muaj muaj hiab na. Toj siab no ces muaj muaj hiab no yom, ces ntxhais ces ib txwm lawv tsis tau pom hiab no ces hiab ib nyuag lo xwb lawv ntshai lawv qw tsis ntshai tab sis mas qhov no ces lawv qw tas peb twb muaj hu qw tas los ces tsis ntshai na ces txuas ntxiv no xav nug koj ib qho rau qhov tias koj pom tau li cas xwb rau qhov koj nyob rau zaj movie no kuv xav koj los ua ib tug nas ej uas txom nyem ib tug ntxhais ntsuag na yom, muaj kev quaj thiab muaj kev tu siab thiab muaj neej tu siab ntawd no koj pom tau li cas tias koj puas tu siab heev yog tias koj yog lub neej ntawd no yom, los sis yog tias koj puas muaj kev zoo siab hais tias koj ua tau ib tug uas nas ej ntsuag zoo li ntawd zoo rau sawv daws saib no? Kuv pom tau tias tu siab kawg vim tias yuav ua ib tug thaiv cuag kuv ua tas zaj nam no ces Tij laug no mas txhob quaj. Tu siab ces koj yuav ib qho uas zoo rau sawv daws saib na yom ces koj tsis tham kiag koj qhov kev tu siab hais tias yog vim li cas koj tu siab ntu twg los ntu twg no soj. Zoo li zaj nam no tu siab tag nrho txhua txhua qhov kuv ua, ib yam li ua ib tug ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv pab hlub yus thaum yus me me los ces yus yeej nrhiav rau yus noj xwb na ces kuv ua tag ces xav los txog cov tib neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv pab pab hlub lawm. Ces qhov koj tu siab ntawm no ces koj muab dag koj qhov lub neej ces koj muab koj lub neej koj tus kheej mus txawb rau ntawm lawv qhov chaw tias yog tias lawv tsis muaj niam muaj txiv tiag lawv tu lawv txom nyem npaum li koj zaj movie no no koj zaj nam no ces koj tu siab rau qhov ntawd heev. Tab sis tsis ua cas na, qhov no ces peb ua no ces ua coj los daws kev tu siab rau sawv daws tau saib thiab tsis hais los ua coj los thaum kawg no ces peb twb ua rau qhov tias los tau lub neej zoo los yom no ces kom los qhia rau sawv daws paub tias txawm ua ntsoj ua ntsuag los txhob tu siab, thaum kawg no ces nej txiv pw coj lus hais tias nyuj ntsuag tsis tuag nyuj ntsuag hlob ciaj xeev txwj no yom ces thaum kawg lus yus kuj yuav rov qab los tsheej neeg li teb li chaw xwb. Sawv daws cov ua ntsoj ua ntsuag los nej ho tsis txhob tu tu siab thiab yom. Yog li ntawd, koj puas piav tau me ntsis tias koj ho muaj kev zoo siab li cas rau zaj nam no los sis rau zaj tias koj ua no? Kev zoo siab ces kuv kuj muaj thiab, kuv kuj zoo siab hais tias tus tij laug Yeej Xas Lus nws tau caw kuv tuaj ua zaj nam no thiab. Ua txog muab qeej puas pheej yus ua tas ces yus paub los ntau ntau yam, lub neej kuj qab yuav tas los nws txom nyem los tias peb Hmoob lub neej tsis muaj niam tsis muaj txiv nws txom nyem li cas. Qhov zoo siab ces kuv kuj zoo siab li ntawd thiab. Koj puas xav tias nyob rau zaj movie no yom, zaj nam no ces koj yog ib tug ntxhais uas txawj qeej yom, ces koj thiaj qhia rau koj tus kwv nws thiaj li txawj npaum nkaus li neb txiv thiab yom, ces koj puas xav tias lub neej tiag tiag no koj xav kawm kom koj txawj qeej no thiab? Xav kom kawm txawj qeej los qhia cov zoo tom qab tab sis mas yus poj niam no ces ua raws li zaj movie txawm kawm txawj los ntshe yus tuav tsis tau niam txiv tej qub teg ces ntshe. Kab rau tuaj. Qub teg. Koj txawm ntshai tsis tau lus Hmoob li los? Qhia tau tej qub teg los? Qhia tau tej qub teb no koj. Li cas los, tuav tej tab qhua. Tej kev cai los yog tej txuj tej ci no xwb mas nws twb qub teg. Yog li koj puas nyob rau zaj nam no yom, zaj nam no ces koj yog ib tug ntxhais uas txawj qeej kawg nkaus li, ces koj thiaj li qhia thaum neb txiv poob lawm ces koj thiaj li qhia rov qab qhia qeej rau koj tus nus tus kwv yau, nws thiaj txawj qeej, neb thiaj ob leeg txawj qeej ib yam li neb txiv thiab yom no ces lub neej tiag tiag ne koj puas xav tias koj yuav kawm kom koj txawj qeej li zaj nam no los yog li cas? Lub neej tiag tiag ces yus kuj xav kawm kom yus txawj qeej thiab, tab sis yus yog ib tug ntxhais ces kawm tau los ntshe tsis muaj chaw mus ua thiab ces thiaj tsis tas li tam sim twb laus laj laj cov kawm li thiab. Kuv twb pom ib co ntxhais uas nyob peb sab Nyab Laj no mas tsis muaj pem puas muaj pes tsawg leej tab sis mas nyob sab uas lwm txawv teb chaws no ces kuv pom ib co ntxhais lawv suab qeej zoo kawg nkaus thiab lawv txawj tag qeej tshaj plaws li thiab. Yog tias koj muaj siab kawm tiag no ces twb muaj zaj nam no coj los ua piv txwv rau koj tus kheej no ces koj kawm yeej tau na, ces ntau siab siab vam xwb, siab ces los sawv daws txhawb nqa. No ces thaum kawg no ces zoo siab uas kuv tau nrog nws thiab peb los ntsib nej sawv daws ntawm no. No ces thaum kawg no ces kuj xav kom hais ib lo lus kawg rau sawv daws paub tias peb zaj nam uas Hmoob Qeej Ua Pheej ces peb kuj thaij tau tiav tag nrho lawm no ces peb pib los txiav txuas lawm no ces tej zaum yuav tso tawm sai sai rau tsis tus tom ntej no li os. Ib as thiv ntawm ib thiv tom ntej no yuav tso tawm ib zaj ib zaj zuj zus no yom. Ces peb muab thaij tau li tej zaum yuav raug ntawm qhov uas tias 5 txog 6 moos sij hawm ntawd na. Ho tej peb yuav muab txiav rau qhov txog rau qhov tias 8 los sis 10 daim no yom, 10 pab no yom. No ces nej ho soj qab saib thiab mus pab txhawb nqa peb zaj movie no thiab. Tsis tas los ho pab txhawb nqa peb cov phaj na ho nyob rau zaj movie no txhua leej txhua tus thiab kom peb thiaj li ho muaj lub dag lub zog los sis muaj lub siab sib zog ntxiv mus tom ntej. Es thaum kawg no ces Foom kuj hmoo tau kuv cov phaj na es txhua txhua tus thiab kuv tus sponsor thiab tsis tas li los Foom kuj hmoo rau cov tsoom saib sawv daws kom nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab kuv thiab peb sawv daws tus ntsib txoj cai noj qab nyob zoo rau tom ntej xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus na, nyob zoo nej na.